السلام عليكم. Donc الله يسول والله يبارك. نكون نقرا دائما on doit céder le flambeau pour la jeunesse. Dieu merci, aujourd'hui on voit devant nous une bonne jeunesse qui va jamais travailler. Alors, j'ai une ou deux questions à vous poser. Bon, vous avez emmené peut-être la question de la santé. Donc, actuellement, à vous, je pense, parmi vous tous et nous tous, il y a une semaine robinet. نغذ الجاعد نسغم. كملنا. Puisque nous vivons ici à Pau, l'eau est barrage et impropre à la consommation. Vous l'avez tous constaté. On se verra un moment plus ولا هذه من جهة، ومن جهة أخرى داين الزين نقول dans lotissement East 1, 2 et les 276 logements qui est en face de nous jusqu'à en 2017. وما أدراك من أقبو en 2017 نسدوك شقار parce que ما دينا نسدوك شقار ال tapis bon إلا بداو السنة دي لا نزيد mais le trottoir مثلا nous sommes obligés de descendre sur le tapis et abandonner le trottoir parce qu'on n'a pas de trottoir. نسدوك شقار الكوادور en 2017 مازال نسدوك كوادور des fois ما ذكري ولا دي عيب إذا كانت الصباط soit pataugas نا les bottes ما ديال الكار هذيك شو الكار نا ما نعرف واش على طوموبيل باش des fois ما طوموبيل يروح هكا هذه الكار خليك les bottes parce que نسخون كوادور il faut تخوان الكار نسخون كوادور. Donc هذا من جهة ولاش، ومن جهة أخرى j'ai vu votre programme, c'est un programme réalisable ماشي en 5 ans. Il peut être réalisé en 3 ans, en 2 ans, s'il y a une bonne volonté. Il n'y a rien de miracle. C'est un programme très simple, et c'est un programme qui peut être réalisé en 2 ou 3 ans, même pas 5 ans. J'ai quelque chose à vous proposer, monsieur, le Président. Akbou, comme vous le connaissez tous, la majorité soit du côté d'Iran, du côté de Tiflis, Latin, d'Akbou. Ça a des biens en face. Tout un pont qui est en réalisation, mais malheureusement la société algérienne était en train il y a, ça fait 2 ans de ça qu'ils ont démarré les travaux et le délai d'exécution est ça, il a 36 mois. Jusqu'à présent, مازالوا soulignent deux piliers. Deux piliers, مازالوا soulignent. Même pas 0,2% d'avancement des travaux dans ce pont qui relie Guendouza à Sfar. Alors c'est un pont qui, premièrement pour la région, de deux, c'est une sortie vers l'est d'Algérie, sortie et entrée. Parce qu'actuellement, nous avons une seule entrée et sortie vers Alger, si on prend la route nationale. Mais vers l'est d'Algérie, le détour, c'est l'Almad Ahmed, الدوار, Maillot, الدوار. Donc le point est de l'Alif, parce que du moment encore, la route qui est en face, il est classé, il va être classé comme route nationale. Donc il est bon, même pour notre population demain, et ça a des relations avec le Borj, avec Sétif, avec Constantine, et tout le territoire de l'Est algérien. Tout les puisque le pont a été. Est-ce que vous pouvez intervenir auprès des concernés, c'est-à-dire soit l'entreprise nationale, qui prend le chantier, qui peut répondre positivement à nos doléances qui nous seront représentés par Monsieur le Président de l'APC d'Akbou. Voilà, généralement c'est tout ce que j'ai à. الساحة تاع القضاء ولا زمان كنت نتاكم heureusement الا ونديت نتاكم هادو غالا تاكي لي تاع القضاء parce que هذيك كيكسم راه كيدي شغلي انوار يتلل إذا راك تعقد مدقي كنكض عقضاك مدقي وين دار نعقض أنت ثن ويدين فوطاك فلاسنا هذا تزنا الحبسنا مناكا تغالغ دي وشو جاك تاسيستي في le rôle de l'élu. أقبلنا عندنا نسا مناكا est-ce que c'est normal عندنا نسا مناكا أنت لازم باش روحنا غادي ياكي les gens responsables لازم دينين داشي دا مناكا. Parce que le président d'APC, la mairie, moi je dis le président, le maire et l'Assemblée populaire, ils veillent à la sécurité de ses citoyens. La première des choses, la sécurité et la santé des citoyens de la commune, c'est le maire qui est responsable. انت اللي المسؤول. ايوا مازال كاتن يعني تساوي دابا دي بركانن ينوض ينطق. ادينا ساعة بليسيتان من ايريش مع ساعة بليسيتان من كوينان. Et c'est ça, لو كان خمنا tapage، لو كان عقضن، لو كان وتزلن، ساكوت نتسارع. وتنتسالي لا قوفان des solutions ne serait-ce temporaires نوطون ذلك المشكله كاين نسمى المشكل يسعى ناكرا اثري مختجنا راكاكيا خلاص ça fait des mois مازال سو ماناكيا نعوق من مالات نسو نغ زمان السيرة تيسي هادشي كاع دي فاكتوري بوا شحال انت لو تخلص راك ديش كاع contentieux كي كوبيا يتفرج يوك سكنا يعجبسني الحال انت لا تسال تكوبينا المال يا المال يا لا تكوبين. كمل هذا القضاء parce que نحسيت الماس les trottoirs تاعنا تاع القضاء parce que هذا المسات تاعي les trottoirs c'est un problème partout. تروح c'est un problème, c'est possible نلقى ونصري ولا فاش يدون لا نويدي يدون في القاعه لا نويدي يركبن l'avion كنا لا نبدا في القاعه الله نقطة كتكرلاش ديالي ومان ولاش tout a été abandonné, tout a été abandonné. ونصري ولا ce qu'on est tous des citoyens de القاعه وين تدونا خاطر ايوا عارف ناس عجب ربي هذا خمم في les trottoirs. C'est un truc, c'est le minimum. En 2017 مازلنا نهضر في تروطوار la commune نقفو عجب ربي العيب العيب mais حمل لا كرا حملناك باش نديرو chaque 5 سنين كاين ثورا نخدم les trottoirs. C'est grave, c'est grave si en 2017 مازال نهضر في les trottoirs. واش je ça, il faut pas condamner. هادو le pont حسين بزاف دينا تاع القدر c'est un pont très très important. Il va il va libérer Adril, mais incroyable, y compris pour la zone industrielle, la population d'Akbo. Et encore, malheureusement, est-ce qu'il y a quelqu'un qui a fait un tapage? Il y a eu un tapage de la part des responsables. C'est qu'il faudrait un tapage sans cesse. كل الصلاحيات في ال pont الى كما la société qui fait les affaires تخدم ذاك ال pont اديفين. S'il y a une bonne volonté de finir ce pont, elle y fait. Mais il faudrait les interpeller à chaque fois. Et la collectivité, il faut les interpeller. Même faire un tapage. Mais quand ils disent qui vont faire tapage et interpeller à chaque fois, à chaque occasion, on l'a fait. Mais nous, on tous les grands projets, et la société, les citoyens, les responsables, on c'est pour cette raison que là où il faut interpeller, on va interpeller. S'il faut de faire, nous connaissons la défense, c'est pas la société. Mais c'est الشعب. C'est des faux awalina aux citoyens qui les C'est pas son rôle. C'est le rôle de l'élu. Elle est من tapage, elle est défendre, elle est نغا défendre là où c'est indiqué. Pratiquement, toujours, ça reste dans les conflits qui jouent à l'intérieur de l'APC. Le problème d'Akbou, ce n'est pas le problème de la crise financière, la crise d'homme, mais le conflit qui se passe là, il y a un anti-jeu. C'est-à-dire, il pense à sa manière. Jamais ça a un point qui va les rassembler pour aller au point vide. Donc, vous connaissez d'après l'équipe d'ADC, on a posé la question en ce qui concerne le vote et les délibérations générales. Quand même, ça, je suis dans quelle connaissance. L'APC est déterminé. Ça a le PAPC, ça a l'exécutif, ça a l'Assemblée. J'ai assisté le jour du Walid, il a élu le maire avec son exécutif, avec le tout. Mais je ne vois pas par la suite les Chidira. Monsieur Besseba, il a l'exécutif, il a l'assemblée, par la suite, si le problème joue à l'intérieur de l'exécutif, je ne vois pas que la troisième à ce moment. نعطوها ال 21e ال 20e du moment c'est à l'assemblée. وصل غير يتبع بشي بنعرف اتي راسك l'assemblée كي نخدم un complexe ديال القبو الدنيا ضعيفه. احسن على الدنيا ضعيفه. وصل غير. Donc كي اديني غادي يعاود غادي يعاود le problème يتما premier magistrat. نتمنى نسعو un maire exemplaire. Un maire qui va rassembler toutes les forces, quelles que soient, différentes, les parrainages, mais techniquement, administrativement, il a à la hauteur. Dans tous les quartiers, dans tous les différents quartiers, il y a le point. Un président d'APC, c'est le code communal et qui me مستند معنى ال code communal, l'article 1 اللي كنتي قال ديالو السيغاله. Avant d'être président d'APC, il a le code communal la تيسينال. اش كيو اكسيون la justice اطرف ذا اكسيون la police اطرف ذا اي سما on joue pas. On a plus de 100 000 habitants. On doit penser à l'intérêt de nos enfants. Et c'est pas ce qui me concerne personnellement. Je suis responsable d'une association. احضر ربي c'est des athlètes à haut niveau, des champions d'Afrique, des champions intercontinentaux. ما يجوش على الفريق الوثي السن هذاك. شفت جوجل، شفت اليوتيوب، هذيك شفت plusieurs possibilités على الجزائر dans tous les différents pays du monde. يا جماعة والله احضر كونسر بالأوتوموبيل كالسي. احضر كونسر بتساع 150 athlètes. 150 athlètes يا جماعة. انا شفت طبعا ولا الدور ما كاين la convention, la subvention. اتطلعين دريمي تفرفير تاون دير كازن تاون les associations باش الحقيقه كنت تاوي ولا je les défie. Les élus, l'exécutif, le maire, Rachid Ahmedouch, je cite aujourd'hui son nom. À chaque fois dans une équipe, je cite pas son nom. Mais aujourd'hui, je vais le citer. Écoutez nous corriger. Mais هذه دروش. والله العظيم هذه دروش. انت بعيد من السنة قلنا باش تصرف ساعة ميكي c'est champion d'Algérie. ناكو في العمر. زمان كي دوار ذاك او ديو les diplômes, les médailles d'or. والله ولا طابلة ولا ما كان انا كتسكر في الميلاد تاعي. Alors, on peut pas aller, زمان نروح في بعد. حتى c'est grave. Il y a des choses, c'est grave لو كانت تدير. C'est grave. أمار يا حبيبي. قلت لك ذاكي خدم ال meeting. قلت لك بدون ديك الشيء ماذا قال اش يكون يوان داك lotissement من اللي كان حوايج من اللي tu maire عمر بن الخطاب هذا الامير المؤمنين ما قلت الاسلام اي جا غير جا هذاك برودو ذاك نسدو والو كي تنا كنمشي شاشوا اما انت سنتي سكوادرين. J'ai voté. تفضل ال maire تفضل الغاشية تفضل تشوف les écoles عرفني كيف فريد علومة الشمال يكون اللي des commissions nécessaires, les citoyens, les parents ديال ايش يخدم اللي nécessaire يكون يتما تصرف كل صخبه. Je suis président de l'association des parents fils العربي نقول لك عاود. بارك الله فيك أنت vous êtes au courant. قالوا بيدو التنتور يعني ماشي كاع ال parti سيدي خدام روح خمسة شي ثلاثة ولاش la cantine تشينا ولاش الحيوط la classe هذيك قارنيك شي غادي dernièrement monsieur عز الدين عمريش يزيد les lampes. عجب العجيب وكذا ال maire وكذا يتما يقول الشرع يقول الشرع يقول الشرع يقول الشرع تكثر غير في الاول. S'il y a quelqu'un à poser des questions مرحبا هيا ربي روح. السلام عليكم أزول الأول عسلامة سيسمو كارتينا. Bon سمعنا كنت هنا اسمو كارتيكي parce que غارنا cité صدمة ويا غارنا lotissement أنتو نسعوا سميس d'abord نحوس الحاجة تمزيو تخمي اسمو quartier وتقرا على خميتي نكيب البلعيد على. المهيدي خما اسم المجاهدين قبو باسكو نسعى اسمه والله ما سميتنا تصلي حتى دي ما تاكي كوامان كاين سيك دينا ودمي والله سير كوامان تيتشول الحب انا ظريف بيا سقسات ديريكتور الجيريا دي صوتك القبو اللي دعاني نسمع نسول نشوف بيختي تاكو ما من تاكي بوزروال فهمت نو بيرسون اللي سمع نسول نشوف بيختي تاكو ما سي سويت نكتيا لا حاجة يجب هاكيا أتالي من ديال المولود ديال خدمة قبوكي فهمت. بون الحاجة نزوي كندوي تاع بوكارتي وفان شاكا كارتي هضرنا في بوكارتي خدمة كارتي كي باسكو يا بوندونيا وزمير البلوكي وزمير دابور الصحة سينا طروزيام بلوك حاجة كما نوس دينا دابور تاع تي في باقي تاع تمسينا بلا بلوكا كيف لي بلوكو لوتيسمو كيف كيف خما ديولوس يونيسم باسكو قرا ديوان سيتي زدما لوتيسمو سميت لوتيسمو يتساعدك والله ما نسنيت ما يجو هنا حركينا والله ما نسنيت ذاك كان دايناس الصح مين زا يوال ماشي دايناس نحوج امريكا وسط خميس لازم راكم ديناي. الدوالار كما مثلا كمال problème des élèves, mais c'est un problème très compliqué. On se revoit parce que avant la campagne, c'est un caractère. Après la campagne, c'est un autre caractère. لكن la campagne, أنا نهضر كويت نخدم أقفو أنا نتزل أنا نعتب نسهر أنا une fois تيكيني لي توبتونو أنا نروح هنا نقيم من بعد. Ça dépend كي تنكر. كرد bien voter إيه mais كرد ça va pas voter non. تغال اللعب تغال c'est un jeu. نلعب اني غتوقفو تخلي سنزكس نلعب اني غتوقفو سكترود مازال نهضر في تروطوار المونتا 2012 2017 مثلا كوماسي لاسومبلي لا ايتي ايلو سبدن لاسومبلي لو 11 ديسمبر لو 12 ديسمبر المشاكل ويديك شبون لو 12 ديسمبر ذي المشاكل لو رول دو ليلو كني اختي لي زيلو كوين بريسك 40 مليار. قال المير المدن كانوا sont tous tenus à تخدمن أسر الناس اللي يوقفوا لأنك داخل les commissions هاد النوع العساكر les associations sont tous داخلين. Il y a une seule et deux commissions importantes dans l'Assemblée. Il y a la commission sociale et il y a la commission des finances. Bon, l'urbanisme, لا تولى شي تد سنة داكي كي كتدول même كي تدود ايوا تسدو تبلوكيا. D'ailleurs, je défie s'il y a quelqu'un مغفوني يقول لكم في رمضان les 4000 دينار les handicapés mais les كنقول تيكوي ولاش les dossiers الفونالي تاع تاع كوينات ولاش. Mais y a une commission تسدو تسدو la commission des finances تينا تسدو pour distribuer des subventions. قد زعما c'est les subventions sont attribuées داخل la commission des finances et تفوتي l'assemblée. À chaque fois des subventions, à chaque fois l'assemblée ناس تفوتي. انت لا تكوني subvention تاع فوتي oui اكد ملال واحد من 23 انت لا باش تمثل ما 12 على لل نهار les sportifs كي تهضر هكا كمال c'est pour ça تقرا tout le monde est complice اكد ملال الساعه ناكل la part responsabilité نسن داخل et c'est pour ça qu'à chaque endroit عندي نروح نغارد la sagesse نقارد يا وين جيت زين صباح الخير انت زين صباح الخير parce que الا كان من العتاب الا كان نفهم في ال développement تاع بو ونتسنى غير كنا يتمشى بهذا الكلام je vous donne la position لينا ونتبلوكي ولا نعدى اللهم بارك ونعدى ولا داير الحاجه سنبلوكيا la démolition تاع بو دينا نفوتي contre à part ça نفوتي une انت لا كل فايده انت كلا كل secteur développement واني تيتمو كلا مشكل chose اني لو خدمنا لا نداني الظن انت تنفهم un problème de rien du tout يتمثل أدنى الغاشم أدنى غالا les citoyens كتوطين في لنا وش غير chef terrain كنا يتما وش غير chef terrain وش غير الوالي وش غير ال ministre de je sais pas quoi نايب بوتفليقه أدو غير الشعب ذنتك فوتي انت كان يتبرع شي إلا كان حكينا ديك الساعة نسقسينا صار الحق أشهد أمو نعيم la baptisation صار الحق ونزمير انا نقيمات ولا نسوال cité صدمة نكتب اساكي la cité كاين digne. D'avoir déjà les équipements qui accompagnent cette cité, ne serait-ce des espaces verts, ne serait-ce des aires de jeu, et un nom, son nom là. نشوف المجاهدين، نشوف الشهداء la région هكا. ان شاء الله mais صوت ربي on va la baptiser لا بعض يسمون العاد. Et encore, maintenant, par rapport aux autres, رويني يتعداي كنا يتمس une liste نمسفهم. On n'est pas là pour promettre des merveilles. نكون promet ولا des merveilles ونشنو زيارة تيركا ونقرا راسك نخدم les salles de je sais pas quoi. On va promettre une chose: كتنفذ الغاشير، تنفذ les associations de quartier يسن كاين زمان نخدم ذلك كيفاش كنروح عندنا un programme نخدم une piscine semi-olympique نخدم. D'ailleurs, personne n'a fait la remarque. يتمثل النادي لا كنخدم bibliothèque communale طلع هكاك oui نتوقع c'est bibliothèque communale, c'est faux. يتمثل ذلك en 2017 مثلا نهضر bibliothèque, les bibliothèques داخل les primaires, les CEM est-ce que نقدر زمان les médiathèques quand même هو مازال نقدر يهضر bibliothèque نزبر انه على les médiathèques انه على الويني في les médiathèques. On peut avancer quand même. زمان سالي ندو انتيكلاك la commune d'Aqba قال riche زمان تخدم اكثر واكثر من تنفورمي تنفذ الغاشيه تنفذ les associations. On va accompagner toutes les associations et tous les citoyens يكسعنا ندروا هذاك يا تاوي ويعطيكم الصحة. السلام عليكم. Bonsoir. Bon, كما العادة, d'habitude on pose des questions. Mais un pour ce staff, nous sommes critiqués, tout simplement, parce que غير مليح واقي, je pense داك لانو. نقول ال programme. Alors, malheureusement, c'est un programme simple, réalisable, ok, d'accord. Mais d'après qu'est-ce qui est il y a des choses خدمتي سهلت facile تخدم aucun problème. Mais يتسول الحوايج très très importants داخل إني بليك زمرات تخدم abattoir زمرات تخدم la gare routière ال parc la mairie, l'ex-parc la mairie سوري كلاندينا. C'est vrai بصح اثن تخدم كويت c'est facile, ça coûte pas beaucoup d'argent parce que قبو يسعى la chance واش دير réaliser les projets هكا. Mais le problème إكتو وري علي مالا بليك اني دار دي بناك l'abattoir exactement ولا شي في l'espace ني قولي دار تخدم كيف بحال كخا impossible. Je pense بلي تخدم بحال كخا parce que تجا ولاش l'espace exactement ندير parce que tout simplement احيانا وقفو يتوحواص يكومونسي يقول كان les domaines يفوك يوغال ثورة العباد حوصل à part كان les domaines اتسدو اتروح par exemple تبيح اتفضي يوان يخدم دا grillage كذبيح يقاريك هو كيدا كالي انت الذبيحه لو كان تسقط من الصور اللي غاني niveau territoire الى ولا شكال. Alors داكشي المعنى سنشتاقي السيد داكيك بغانا كان يخدم l'abattoir, c'est vrai العالي c'est quelque chose de bien دياوي beaucoup de main d'œuvre pour les jeunes دياوي beaucoup de choses, une rentabilité العالي. Mais malheureusement il peut pas يخدم abattoir parce que سدي تفارا l'espace عندها تخدم ولاش l'espace يفوك واحد وقفو تروح par exemple تبغي تخدم السبيطار قديم c'est on تقلق مازال غير ثورة تبعية غير تسمعت الدوري l'ordonnance نتاكلك اك تخدم l'ordonnance نتاكلك تابع لتزمات المؤسسة الجوارية لتزمات السبيطار قديم وقفو يفوك واحد سي توحواص لا العباد اللي ديكش من واحد 19 متر داخل لا هذيك الزاني في الفن ويزا الشلاطه ويتبريباري يزدا يخدم par exemple l'appartement دينا par exemple la voûte un problème la voûte ثوغال الساعه 4 mètres carrés اكالي سوق يتوحوص حوصلت للعباد دينا 5 étage, c'est impossible عندنا توكل فوق واش راه تخدم بصح ال programme كي réalisable بالك je pense il dépasse pas 120 مليون ديال réaliser les sept projets كيك ساعه كيك المشاريع الكبرى التحسيسيه. سمحتي انا معليش تكمل مشاريعنا الكبرى الحساسه. Ce sont des projets qu'il peut réaliser avec 120 millions. Mais le problème des choses, ولاش تروح تخدم la gare routière, السور déplacer la gare routière ولا تخدم في ال parc la mairie. هذا général دينا يبنى 3 تخامين، 4 تخامين، يسعى justice على الكوا. إلا كتزوار قبل كوينيك فلانا كاين la supérette دينا اكري يسعى ال registre يسعى الكوا بلي كي كلا تروح تبنو la gare routière نغاس تخمض ال pinceau في la supérette لا تكتشم داخل. Je vous souhaite bon courage إن شاء الله. والله العظيم c'est un bon programme ديال العالي تترياليزي كورو facilement. Dans le bref délai là. ونتقي من التصيصور ديال إن شاء الله. اعطيك الصحة ملاح ملاح. Est-ce que tu es capable de récupérer dans les domaines? Bien sûr. C'est le wali. C'est les wali. C'est le courage que les autres ils ont pas. سمحية. وزري غير est-ce que les autres qui يخدموا. C'est la paye. بالك نكون تاكيد ريسكنا نهضر. C'est les gens يعدل. C'est les wali يعدل. واش خدمنا l'opposition. كوني oui on va faire opposition. نخدم من الوالي يزنز نكون je dis haut et fort que les wali يعدل ils ont dilapidé أقوال de la symbolique. C'est la complicité de tout le monde. ولا شفت الأعراب يونو دي في غادي غاية وخبوغة وكالة تنزو اكرتن إلا وين تكرم ولاش الساكنية tout a été dilapidé. خاطر كي تي terrain domanial, c'est un terrain communal, la commune سعال la priorité في ال citoyen في l'investisseur pour un bien public. قنسفهم la commune X la priorité. Ce n'est pas ce genre d'investissement pour rien. ترى تيني هذا واحد باش تبنوها الا راك تخمض تخمض un marché de proximité تخمض un abattoir تخمض un truc pour utilité publique ولا حد. Mais peut-être on va faire opposition, on va dénoncer. Qui ne dénonce pas, qui ne. On va dénoncer. Si un wali, il nous est atteint, monsieur le wali, monsieur le wali, dilapidé la voix, dénonce symbolique. Il faut avoir ce courage. Parce que les autres, ils n'ont pas ce courage. Monsieur le wali, ça fait des. Moi, j'ai pas besoin de monsieur le wali, ni de monsieur le chef de terrain, ni le ministre, ni le chef. يقول قص ما صراك صعيب الشعب يدك الله ما يتحرك ni والي ni chef terrain ni rien du tout. Il faudrait que la population تمتحد si elle veut avancer البركه يدي شي parce que ما كل حاجه كم تقيس la gare intermodale كتتوجد صافي ما مشي خص معاك المونتاني الناس ils l'entendent parler تلا l'esquisse تلا ال plan, mais c'est qui va faire avancer les choses? اني ويك ساعة الكورة جاتي 6 درهم. اني ويك ساعة. انا عندي. ان شاء الله. ما يكفى بها. ما يكفى. ما يكفى. Alors تاكي لازم الحوايج ديال الكازن qui vont s'impliquer pour gérer les choses. يا لون دينا مثلا. خاطر attention, le rôle de l'élu يعرف مليح. Le rôle de l'élu يعرف مليح. Surtout مديو في ولا الشعب تاباس. خاطر واشو الدولة السنة غمو الشعب كانت تستيري فلاس وكربح يوث. Faudrait que ça change. Que la population تيكي c'est du côté de ces élus. C'est pour ça que les gens, il faut qu'ils votent en masse. Déjà باش تفاكتينا تينو تسكنا يتمنعيا. مثلا تذكر un groupe كوينا تذكر c'est un mouvement تذكر تسمي مانيس كل تذكر كي تسمي ولاش نساو une seule équipe qui représente les Argousiens. La communauté. نحبس التكي si on veut avancer. من تحت تنبقى يكون شبيه. تاكي كيك زعما نفس كنعرفو. Pour qu'on puisse avancer إن شاء الله. ويعطيكم الصحة. Tout حاشاكم يعني اسمي يسقسان la grenouille نشكر باش عندنا شي تشوريمي ودعمان بصح ما توالد أقدمو يقضى la situation pareille وين يقرا الحال ماشي دا قبيلي صح لا ماشي ديال la région هذا l'essentiel أقدمو القبائل مرة ثاني الحاجة سلاد كلس اتسدد l'assemblée يعدل أي مثلا ماشي تديفاندي l'assemblée يعدل. ذا الصح السخصة إن شاء الله هادي في كاربير جازن قاعدة تنسى تمزوالوت لا كاستيون ديالو تمزوالوت مسيو إن شاء الله تعطي يعني بون شونس وين سي ناسيوي ما تعدى خاطر سلاح كي توشي كرا الحوايج تري سونسيبل داخل لا بيس داخل لاسومبلي لو تسنى لو تسنى مزمرا تكملها ميم البيبي الساعة وكلش ما يقدر ضغط معليش اسكن ما تعدى تخدمض une gérance transparente, mais la gérance transparente تاكي dans l'assemblée communale كيما وين فانا ربي اديري الكاميرا tout d'abord, enregistrer l'assemblée هكا خاطر ما تلاش تشكشوكا هاك نقرا اديبان ميس بقبو ميس برا يوقبو هكا زاد شيء قرح الحالة يتمثل دروسيا كيما تصوح دار تسيلا الكرسي وتسعينا على القهوة وتسعي ولا الكرسي الدواء قانونا السلاتين يزوالي توقبو الكلش السنغالو 2017 تسوالي من السيلة تدوبلي يوقبو أكنو تنويضا ماشي غير جالك خاطر نكون يتمشقشر ويقالنا نتسو أني صحة تسليغ لا ما تسليغ يكون قد داكي توشي الشيخ دايرة ناغ الوالي jamais, à part بحنان ناغ سميس ناغ les élus عدالنا هكا jamais. صافي الوالي النبي الشيخ دايرة النبي ويسي القزان بلي من الوالي تسكي تراي قبو الشيخ دايرة يكمل هكا. أنا ساعات تلاقي نكون القبائل قرا كنصرحي الصبراني لكن يبغوا لي بالهبة غنسيت نسنو mais كيما هكا alors ماذا يتمثلنا ودينا تسوث أي عدد تسوث l'assemblée عدد هنا الخمالوي خاطر ال programme كاين المقام الله يبارك ان شاء الله تكفوني 5 سنين محصرات avec l'expérience هكا mais ودينا bonne chance et bon courage. تسوت l'assemblée عندنا تسوت إلا قد ستو ثاني دا سلير دوريون يبوزي la question les prérogatives du maire زيد شي les prérogatives du maire يتمثل ما إلا بالنسبة قبول صحة les prérogatives تيك باس الناس ما خاطر يدير candidat يدير CADHP ما يسلفوا لي الوالد الشيخ دارا يساوى les prérogatives موقنا الحمد لله مرة. يعطيك الصحة مليح مليح كنا في la transparence فلاسين فلاسين la transparence فلاسين فلا ال programme كاينين نهضر خاطر راسي كيقارن transparence mais الكذب كان نكوني ناسيس d'ailleurs نكوني ما يصوب ربي نعدا y compris les petits primitifs, les bébés guinéens. On va associer le conseil consultatif. Mais ça va bien un conseil consultatif digne de ce nom. خاطر من 23 élus دروس la commune d'Akbou. Faudrait qu'une équipe qui gère la commune, il a un conseil consultatif العالي pour accompagner cette APC. Sinon, يوعر الحالة نبدو زيادة يوعر نصبر ميكانيكا on peut pas réussir نصح programme ما كاين العالي. Mais même un conseil consultatif aussi qui nous accompagne bien, غيعاون خدي نصور. C'est commune riche. Très riche. نزمر نت 23 دروس. إلا un bon conseiller يخدم لينا باش نصاوب الساعة زكا développer نحرك شويه la commune كاينين. Et pour les assemblées نت annoncé ال programme نعم نت الا كنحبس كي نخدم l'assemblée وستوا filmée la micro لا كرا on va la diffuser sur internet. فهم هذه يحبس الشر كله ونا يحبس وينات. On va diffuser toutes les assemblées يعدي toutes les délibérations, ils sont diffusées sur internet. وين يسعى l'empêchement حضيرنا ديال الضخامه ما تيفرج. هذه خدنا كي جوج l'audience ان شاء الله نصاوب كذا في parce que c'est des obligations. C'est le devoir que citoyen il sera obligé de participer à la gestion de sa cité et à la gestion de sa commune. Les citoyens. تسمح لي يعني la réalité c'est ça. نكوني غنكي نتخدم اما تقول تسقر يوكا ديني اش ولا ما قلت انا communal وين اش ردي كان شاب افنشتاي اش ردي كان شاب او ديني par expérience par expérience مود كيربالا ما دواكي واحد 751 ما تتودي عند لأن لا بوكلي متعاون مع l'assemblée va pas arrêter خاطر زرير كي حمل على المير مارس الدهران فلاس كاينين نساء beaucoup d'affaires en justice وين هذا المير يصفى المير صديق ماشي اشوغا يقاتلنا ديال les affaires les en justice حاجه ماشي تاخذ ساعه les affaires افاك الدولة افاك la commune c'est normal تاخذ النوض قدام la mairie خاطر يسندهيت وسيكو يخدم معنا او نسيت تحكم بدي يوث تنشكال قدام la mairie يوث تدارت نروح نجعل تدارت نسن نروح تخدمنا تونع يعني او بعد ماشي السنه كانت شكعت من المير تدارتني اما كديني تفريد يشكع المير قدام التفريد تخدم قلنا دينا داين يشبان لك تبين ماتن ثوغا ال comité de village ني تخطاتي قدام مني la mairie اكيد تبغى ما ديونا على المير وحدس la mairie ما ولاش les citoyens ما وقنا الحمد لله normal صافي. سكيتنا في تزوارا خاطر ثورا قلا مازال قلا la campagne نخدم نقارد الوالي الشيخ دايرة ils ont une grande responsabilité de la faillite d'Akbou. Nous, on a déjà le courage de dire ça tout là. Mais maintenant, une fois les gens sont élus, ça il y a deux choses. Encore un maire engagé, mais il y a pas de الشعب والله يلقى وحده كنت يوغل. أين يكون وحده كنت يدير. ونزمر أنا السلفي تاع الوالينا شيخ دايرة. D'ailleurs, ils sont complices de la démolition قوية. ذنوب préparé un coup نقول نقفوا على dérive. قال دا مشكل قال les élus تسنى نقول قال سنت profiter de la dilapidation d'Akbou ودي قيم كرا قول لي دينا تعسى الفهد وين النظام الساكن c'est un échec total pour Akbou et tout un وين تاع ديني parce que clair les poches ديال هذا راح نكوني ندي زنزمع قضا زنزمع des assiettes de terrain qu'on dénonce الساكنه العيبه يتما des نتقال qui peuvent être pour une utilité publique روحنا ساكن يمكن نخمم ياك الشعب كي كتمنى ديال avec des responsables courageux qui n'ont pas d'intérêt ni avec le chef d'État ni avec le wali. L'intérêt ديال الشعب كان الشعب تسندنا الشعب aussi va les soutenir دينا تزرمو ديو على ال terrain والمولتي ولا développement d'Akbou ويعطيكم الصحة. Deuxième fois, نكويتو قاعد هذا l'avocat toujours. فهمنا صراحة الصباح قال لنا نص لعبة نسيتي الزدمة وسعنا les sites. صراحة الصباح غادي نبوزي la question في les sites نسيتي الزدمة. لحاجة كنتزوج parce que première نخدم les sites. فهموا؟ سي سنات اكلنا روماركي نص لعبة ديالي انا باش الكل انا وصلنا 5 سنين 6 سنين مثلا كيما تروح على غيرها. ما ولاش كلاعبة تخدم تخدم تساوي باش ليكول. est-ce que problème toujours بلي خاصك عندهم سبوري ولا ساكي parce que les collègues ديالو كي بعنا كيلومتر وساوي les collègues أربعة نقالو تبع حنا كندوز أنا فوق لازم هاكي. L'école primaire, pour l'ensemble des sociétés, on est dépourvu. ونسعى الوشرونا تروحون بين البريح ونخدم le détour soit par les 504 logements ou bien soit de la pharmacie avec l'insécurité criminelle, avec la conduite des jeunes, malgré vous êtes des jeunes, mais il y a des jeunes, malgré avec les dos on n'arrive pas à éviter des accidents. Donc, nous connaissons l'école et s'impose pour les trois cités. Nous avons 276 logements des bâtiments, plus là, plus ça, c'est une agglomération assez importante. Il lui faut une école primaire. صح قدر قدر يا جماعه يا des problèmes c'est كلشي تقرا غير الدوله يا كينيا تعب وتصلح حوايج نسكت يا جماعه نسكت. ال transport scolaire تاع القضاء c'est une nécessité, une école primaire كيف كيف اساكيك الفيرما العباد الارشاد يوم زين تماثل كوليس هذه روح الفيرما مال العشيب هذه شحال هذه سكروا la route nationale شحال سنين يموت تعرف la commune qui détient شحال مليار باش تغلي bus ne serait-ce pour tourner encore pire تاع القضاء واش تقرا الدوله les complices حاجه يا ربي فرق 573 logements بالك تشبنوا mois de mars كاين mois de février مازال encore فرق 500 نظام الا قات على الميت ما كريكيا المثل زهر يوت l'école primaire لا داخل les salles y a 42 personnes 42 élèves. Est-ce que ماشي العجيب يبغانا تشوف غنسكنا ام كي راه تخمر 1000 logements صعيدو minimum واحد 5000 élèves قال ال primaire السؤال كان تخدم واش دبرنا لا pas ni primaire ni CEM ni lycée يوم ال primaire كلا وين صح عندنا اثنين هذه السؤال كثير c'est une nécessité l'école اي ما قارنا القرايه c'est un droit فين نصير كان كي راس نخمم وزن تبني l'école وزن تخمم rien du tout الساكي c'est pour تقراوني complices على كل يتما غاد اسم pression الوالي غاد في شي logement نصحك c'est faux. انت نظام فاقنا كل logement يخدم ال primaire زاد يخدم ال CEM اما يخدم les commodités كيفو يحبوش غير l'école primaire يقرب عندك ناس تخدم transport scolaire وكيوا يمكن تخمم 1000 3000 4000 الى فينا pour une cité c'est un problème الى commune كتجيري transport scolaire يمكن نخدم 5000 6000 élèves. Construction sans accompagnement. Sans accompagnement, oui. Sans rien du tout. Est-ce qu'il يكون نفرح يتمثلنا كل شيء مبروك وين يكون ال logement ساكن نفرح غني المحنه اختار est-ce que c'est des problèmes, est-ce que c'est des problèmes باش ندور ميك زاغا sans transport urbain خاطر ما يقارب وين تينا غادي تسوق شوينا ولاش transport urbain ولاش transport scolaire يمكن عايش المدن encore مازال كشم المشاكل الا كنغلق به parce que تلقى l'école primaire ولاش est-ce que les visions كاينين les visions كي ساعات الدوله partout حاشاك طبو حاشاك لا ولايه لينا rien فرق les logements جاب ربي sans VRD بلا les VRD بلا l'assainissement بلا électricité. Alors باش يستخدم comme accompagnement الحبس la brigade يقول ربي كاين دايين يستاهل كل ذاك c'est pour تقرا il est où le rôle des élus تاع القدر il est où ولا حديث pour interpeller, pour faire barrage à tout ça. ذا كل الى les élus الشعب pour arrêter tout ça. الساكي ثورة عندنا عواقب وغنو حصونا طراك c'est pas normal ما يكسور ال béton كسونا طراك تقارن بحيكوش اشحال يزكى يدافرين اشحال يتدوم بلا تروطوار ولاش trop problèmes عاد جماعة ويقول لك خاص ندوكلف ذلك كتب كني ودينا مثلا ذلك كتب une APC humaniste, les élus ايمانسن ادخل لك s'il y a pas la sensibilisation ذات القبور اكو les citoyens داك بواد كرن يعار الله يعار يتمثل يعار الا قد يلفوس معاهم داك الشعب باش اسكتي كاكو تبدل باش خاطر لو كان ديك الغاشي avec des élus compétents دار قدروا الله تستالي من ال primaire ولا شويه commencer قال لك يفاك rapidement ولا ال point كتفاك rapidement mais لا قصر بلي la mobilisation des élus éveillés, des élus خدمنا راه كاكا وكسنا فاينا لا ولا تبدل هادو غير تاكي les actes تاكي c'est des logements OPG. زعما وقيلا les décisions, les 276 logements, c'est des décisions qui ça. شوف يمكن يتقاضي promis لا تخدم l'acte parce que l'acte c'est l'OPJ اللي يخدم. نكوني la mairie انت تلقى d'intervenir la mairie باش تريكلي les actes parce que y a pas mais ça les décisions obligées تسعهم les actes. Vous avez des décisions, زمان d'annuler les décisions, ناس كيكون نشوفوا نعاود نكس obligé نخدم les actes. La mairie نكوني ما نعدا on va vous accompagner انتو يدونا ديك باش نديرو les actes et la commune va jamais être un obstacle. Jamais تيدير l'obstacle les citoyens نغير 276 logements باش نسعوا les actes نيسن. انا تريد ولا l'OPJ la direction générale انت تكوي غنروح يدون اثني نخدم les actes كينا. Dommage ماشي la mairie تيكس délivrer les actes. C'est l'OPJ. كنت la mairie دينا promis. Mais c'est l'OPJ promis الحاجه كتنفذ les citoyens les 276 logements وانا تزيد ولا ديكلاق. ونك تفارع دي بغا تنشكا. انا تزيد انا يدون. On va vous accompagner ان شاء الله. ويعطيك. Mais là كان حدنا بنك بانا ديال نسقسينا. اسكسيما اسرائيل غادي يضربوا bien sûr chaque fois سيدي فين يعني toujours امان. Bon تو mais la ديو السكتو malgré خدم يبردان bon غادي يخدمو بري ومن بعد sans consulter اين لان سوسود est-ce que les conduites ساعة les anciennes, notre quartier, c'est des conduites en acier, en fonte, en galvanisé. 15, c'est des anciennes conduites. Donc, طريقة partout. والسنة اللي خدمت الكودرون. Mais أنا ما نسيت. إمي الومان، الكودرون اللي قلع. هذيك الومان، سداو الكودرون، عرفتي ديروس. C'est du tapis. Et en même temps, l'ADE, nous connaissons un embranchement. نتخلص الكودرون، نتخلص كلش. Mais malheureusement, avec l'autorisation, parce que وسخنت، on a robinet يدو H24 pendant 48 heures, mais si ce n'est pas plus. باش تأدلي la conduite. هذيك سواني نتخلص. ونكون أكلا سعالينا إلا البطل les autorités زرانسيتي إلا البطل في اللانا y compris vous نتخلص أي شارع أمان أنا ويقولي نتسال يعني il faut être clair, personne de nous ne les consomme même si soit ما استفض يصبحوا ولدي يصبحوا الزمان المزرعة ونتخلص dans le trimestre 1, 2, au troisième trimestre, notre c'est que ça contrôle. Et les autorités, لا كويس عايش، غير ما غير الوحيدة كويس عايش، زرا كلشي، mais aucune intervention. Donc, est-ce que, mais là le problème persiste, vous êtes maire, problème persiste. Comment faire pour régler son problème ou pour récupérer l'ADE à la régie communale. Néanmoins, la commune, c'est le Chabis. يعطيك الصحة تاع القضاء. Là, c'est un sérieux problème, quand même. C'est un sérieux problème. C'est pour ça que là, je rends hommage et oui, je تخلصنا parce que c'est عن الحق. الساكي عن الحق. الساكي non seulement خدمنا اللي خدمنا نسن، كنت انا كيف بردانك قلعنا نتسالا الساكي طابي ذا جديد هذه قلع انه غادا موجب بعد يغادر total. Non seulement يخدم نسنك نقلا وخدمنا لا. Alors là تسكن ما كيدير. ذاك c'est la première fois là où je peux m'engager هذا القرار. Mais صوت ربي عند l'équipe jamais يخلصون 100 فرانك سوا ما كاينينش. Jamais غادي يخلصون 100 فرانك سوا ما كاينينش. مستثمرنا لا تيداني لكم من زمر السعر كاز. نغادي recruter كاز نسي لاخر. Mais jamais غادي يخلصوا citoyen 100 فرانك. باش تاع القضاء ترملو باسكو كي دورا لي سيتويان تاعكو les citoyens تاعكو يدوريتن اسنا تيكلم راسينو وتخلص aucun citoyen تسدو وستزمير مال تسدي la commune قد في الشعب السفيرس. Là on s'engage والهروب تيخلص يون 100 فرنك يعني تقيمه تسدو ويعطيكم الصحه. أزول فلاون la problématique الأخرى كي c'est غير تعوض تتخدم كي يعني كي طالع هكا l'entreprise l'ADE اكش كاع l'huissier justice اكش كاع par voie justice كان راجع ما صير les dettes donc الا غتخلص donc ان كي تخدم الشيء اسميرين كي l'huissier justice اللي شكا في سميو est-ce que la mairie غتدور la mairie زميرة تخدم والو كي ديفان هكا c'est la question تاع النظر. Est-ce qu'il y a une coordination entre les services, l'APC, la DTP, l'ADE et Sonelgaz؟ ما تولد ان شاء الله على نرد كملا تاكي نرد je m'engage avec les citoyens هضرت les citoyens تماك mais الا قد شرع l'ADE كتشرع على الشرع على كينيا parce que نكرا c'est bloqué juridiquement يشرع على كينيا mais الا قد تخمر الكاغ كينيا qualité de premier magistrat la commune ادينا وتخلص على مال وبعد l'ADE كيما الا قد شرع على كي على كي تشرع على الشيء نكيش بات la couverture دينيك la sécurité de mes citoyens نكا assurer la sécurité de mes citoyens ويعجبنا وما نكت تصلاك ساكا parce que ما تقارن القانون ال maire il est responsable la sécurité de ses citoyens اساكي عمدن la sécurité la santé de ses citoyens اساكي خلاص نتساكو ماني بركان اي qui يعني qui assure la sécurité de la santé de ولاش اساكي تدفن الحال ما كانت العباد courageux qui peuvent faire face à ces gens-là ولا تبدل. C'est pas le courage qui manque. Il manque le courage de le dénoncer. تونا واش يخدم لك parce que الشارع ديك تاع القدر فلان mais les autorités اني لو ما يسعى un rôle très très important. لو كان la mairie ديك que c'est toute une assemblée qui a fait barrage à tout ça. Elle est pratique ولا عرفت تبدل. تكلمت les citoyens سي ذاك يون فريد يون قاليك زبر ناسن هاد المخي كان نشرعني. بوريو هذاك هذا نشرع سيدي روح حق نخدم facilité de paiement ولا سيدي كي عندك بليت facilité de paiement تخلصها او تكون شرع غالا alors يتسروا حاشاكم في ديسكينو كي la vidéo de مالوس la base تخلص la base تخلص la base شي. Donc l'APC تاع l'ADE ماشي ال citoyen تخلصنا. Bien sûr. Parce que كنت تخلص غير كذا voilà hors la loi. شحال غادي ما hors la loi كان 80 سنه ما تخلص un hors la loi من هود أسنا سمحية كذا قالت تساوي سلاسة un hors la loi من هود ذويني ميتساكن شوف إلا قد تعوض الحاجة تخلص الحاجة en contrepartie الحاجة أنت راه تحضر دار c'est soldé تاخذ الحاجة مش أنت تحضر تاخذ la face تحضر تاخذ la face وتحضر يعني تبغي دار c'est soldé ça c'est pas hors la loi ما تخلص. Une commission de l'APC, elle est responsable de la commission d'hygiène, oui. Bien sûr, commission d'hygiène et santé. Oui, c'est là. Mais elle n'a jamais joué son rôle, malheureusement. Oui, c'est là. Existait. Existait la commission d'hygiène. C'est une obligation. La loi est Elle n'existe pas. Elle n'existe pas. T'existe, t'existe, le cadre. Oui, c'est la DTP تسنيا أسنا لك تسنيا la DTP oui la سوشاك داود ولاش ثورة إلا قد تعلم بليك ما منو ثنيا ساعنا مو كثير أتروح تخمض la coordination des services كي la DTP la souche les drôles كاكوي كي ولاش يسعى les agents.